This is November. October achiklo chiklo jon lake rong aje achiklo. Lasi rong aje kedun ansi apor padamdetlo. October achiklo lake patumi an juttanglo. La apotsi pini pen ke November lo. October achiklo along rong aje do-o. Lasi rong aje lo pulotangte ason ason ka-release ason ta do-o. Lasonsi Loon, Lamarjan lapen anparta Sumbi reels heihui anta release ponpon. Loon lapen Lamarjan heihui ke rat aphan pusi rong aje nangnele ako, irui pen aphrangsi sikdang-et titi. Sita Sumbi lapen reels aphan abangke Mark Zuckerberg si penang aningkan penlo kesik tekangtang. Jongsi Loon alam ne thanamlo pulotangte do-olo. Halabangso do-o pu angbong pen Ejangpi Lover puta isonlo. Nangtum matha tahai labangso alunjir ke non hetsi ka-release lang puji. Sita kali. Non adihu a-ZKYF akehai Lunsepo Binong Timung si ka-release tekang le Dongkamukam ZKYF along. Lason thakthaksi dopiklang ason ason alun. Jongsi itum Lamarjan alam le munthi damthu pulotangte, munthi dam nangnelo, kadokave ta theklong hurlo ke. Karbi Lamarjan kachelam atum ta non ke thekpikpiklo. Bang Hollywood, Bollywood atum ke ningkan hini kethom pensi film isi. Sita non itum Karbi Lamarjan kachelam atum ke chiklo ejon jonni vet pensi Lamarjan patangdet. Lasi kethek pulotangte ilitum Karbi atum ason nangji. Maduta nangchophodunde. We are limited editions of God's made. Lasi dolo pening ta lapuson a-Lamarjan. Jongsi la khadamlo pulotangte do-o a-Lamarjan ke. Halaso angbong pen Sarlong the Tiger. Labangso a-Lamarjan lake chuning penlo ka-release. Sitame pening ansi nangpaklang rong. Athe Tiger pulotangte tike. Lapen tike ke habit kedo api. La apotsi Lamarjan shooting bom ahut atike abang habit chedamjui. La apotsi Lamarjan ka-release ta lapu-an akeder nanglo. Alam lapen amen si Tiger chot. Kapaklang ke along tin adim ta long nini. Athe alangtum ta chechini bangso a-Lamarjan along investment thedung. La apotsi kanghu kanghi pen sita kepadamtang atangka an abangke cheplengvek nangji. Long nini long thomthom do sita monit kelang atum ta do nangji. Lasi netum kelangdun ahol along ke lakha parlin parlote bang ingkoi an bak kedoji. A-Lamarjan along Tiger pu dokok amat monit atum kaphere langdun hai vangvedet ma puta ne matha. Athe Tiger ke ingnam apipi nak jo, mo nangkor thurak na ta kamathalo ma pulo he. Lapen dothulang Nanghenlo Nekai achethe. Kopi koson nang kachethelo ne, labang ke ne ta experience dunde. Athe labangso a-Lamarjan abang nedung le kapaklang kalidet. Dongkamukam apirthe le arnivang Lamarjan kelang adim do pu asonte ne le langdunde sita ari kachekroi corner seat kiri atum ke arnivang ta doji. Lapusi neli ta vangbom vangbom script nangtokbom nangtokbom tokjir pen amat tokjir a-Lamarjan along an nanglerok. Padusi Vothatlangso dam amat inghu damhop. Oh, lapu bo pu amat bang kapahirjir ason humrom rom sangpik. Lapu amat Vothatlangso ta langdam tangtang, tokjir ta langpin. Labangso a-Lamarjan aphan kopisi pudun nanglang, kiputang na do-etlo. Chobai mo description langdamtha, bangso video jut-et te. Jongsi bor-ithu chet te langmethu chet lang ne video ba. Nangsoibom vangbom, nangpasimubom vangbom amat pining Lamarjan angdeng abangke dak ansi kejutlo. Lapen lapuson thakthak a-Lamarjan angdeng abangke moning chotlo. Sitame labangso video abangke jutjelang. Lapen dothulang non ke reels, lata ZKYF ahut ka-release a-reels. Labangso reels along thangta kepudunji alam ave. Sita neli along dokok, alangtum le delete-etlo pu sita. Jongsi ladak le kopine sobak ningjedun pulotangte amek nangkesodunlo la pu lita. Sita kachinghon pulote boyfriend le punon, girlfriend le punon, ba penanso le punon sita chinghonpo. Sita lapu-an kachinghon pen social media along kipi kepaklang pen itum single atum aphan ingkroi pajangjirjar nangnelo. Thalang. Neta kar chenam la. video post hato. Langtha akeng konatsi kachebatlo. Lasi laso a-car ke a-driver banghini nangji, athe a-engine amatsi hini. Engine isi abangke apinso si keveklo, engine isi abangke arloso si akeng pen gear kanglokdun. Itum kadokave sitame kejui ke ninghang lapen juibomlo. Lasonsi langsun ajo, langroi ajo, mir biri along, inglong atovar, ajat sonsuri adim le do pusitame langsun lapen langroi along kejui dam abang ongnailo. Ja ho langtha, ha langbi angbongsi kanghon kachepi. Nangtum chini ma alangtum langbi angbong kopisi kachethanlo? Chinine dei. Tobok langtha. Ante, asapso kanghon nephan nangpi thekji ma? Nangmek si long nangpipo. La ne kanghonlo. Nangning chibipon ne. Kaiketa nephan nanghangnon, ne nangdungsi dolo. Chinilo. Ante ne kanghon nangpi longlelo ma? Chitepo. Tamelo nangkroi podoklo. Nang nangkanghon alar nevi nangchipipo. Nangdengji ma? Itum kadokave ta experience longlo. Bihek angko cycle kevek kethekcheng ahut ke vek mepik. Arni kangthim anchot chepin ta arni pathon let un. Lason thakthaksi ning kachetok thekmerak atum ke arni kangthim ta chingki let un. Lapuson atum ke konat adim tong kedolone kelangji apor si avelo. हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गला में पानी आ गया, गमछा भी खुल गया मेरा, लेंटी, ये देखिए। Non ako ke charbak lemdet, mo irui runi bak aphi lote konat lone arphek. Apo apai akhi pen le chingki chot sita arloso aphan ke baiji ke. Nangphan ke nangkengpak anta longle, nangpatong longle. Ser akapleng pensi anta nangkepachoji. Hithi irui lote pini pekok aset epak. Lasi ethe alam do. Jongsi nangpo akhi pensi kenam chot a-bike pulo tangte economically lake nangpo bike lo. Lapen nang girlfriend ta nangpo akhi pensi nangkachiri-i pulo tangte economically hala ta nangpo girlfriend lo. Jongsi mo atum chebek apo, mo kopine alam si helailo pulo tangte single is the best. That's their caption. Klempo ason ason langtha. Single kedo thekser ta eson kemesen asai. Sita halabangso single along kedo pen lahai araki ahormu chonangji pupe. Athe single kedo ke iphong pong sose. Relationship kedo sungpik. Lasi mo arloso enpo penan dopo pulo tangte one det lahenlo best. Amat mo anta enjok jeje, mo anta dojok jeje le laho pu amat non pen dodet. Lata mesen asai lo. Sita penan kedo piso ke-en pente kachepate along chepate dun rong memu. Sita non ke penan kedo piso ke-en ta chepate rong. Komatsi apenan ke-ong, komatsi apiso ke-ong, halasonsi chepate rong. Laso video aphan monit atum la netizens kachekrong atum robotic walk tangho kepu. Labangso video aphan kangnek choi atum ta dopik. Bang ke stage angsong an keledun lang, nangtum hem arlo totsu. Pechu umlai pen ason ason kipudun ke. Chodakpo. Hala, amoing tang pu bang le kaprek lo he. Jongsi stage le kim pameme pu asonte sakrai po bon. Lasi, pini video abang ke tangsi kangton pon iklo, dome thakme kardom, kurvangthu lapen komatne aphan kopine neli kipu chokche dokok pulo tangte, nangtum than pachini non neli pakeng ponpo.